Pathum hi life principle a pathumnak cu zeidah si tiah cun caang 15nak ah sihmanhsehlaw nannih an kotu hna cu a thian bantukin nanmah zong zeizong vialte nan tuahsernak ah khan nan thian ve awk a si ee ti. A pathumnak i chim ka duhmi cu be light who calls you. An autu hna, an a kan autu kan Pathian bantuk hin kan si ve hrimhrim awk a si. Na Pathian hi a thian a si siah cun kannih zong a si khawh chung bakin kan thian ve awk a si. Zeidah kan thian awk si tiah cun kan tuahsernak bak ah hin a kan kotu Pathian hi a thiangmi Pathian a si caah nitin kan nunnak ah hin kan nun hi a thian ve hrimhrim awk a si ti hi Peter nih careltu hna tha a pekmi hna a si. Na Pathian hi a thiang maw? Na Pathian kong na chim hlan ah hin na zulhmi na Pathian hi nangmah nun an in zohnak hin zum lotu nih zei vial hi dah an theih khawh ti hi keimah le keimah kai zuam cawh tawnmi si. Nihin ah hin zumlotu pakhat nih a ka zoh tikah zumlotu pakhat hmai ah khin ka Pathian kong ka chimh hlan ah ka nun a ka hmuhnak hin ka Pathian hi sual ngaithiamtu Pathian a si hi tah zumlotu pa nih a hngal kho hnga maw? Dawtnak Pathian le velngeitu Pathian a si hi tah ka Pathian kong hi ka nun in zumlotu pa sinah zeitluk fianter khawh ti hi nihin ah fak piin keimah pumpak le keimah nun kai zuam cawh tawnmi biahalnak a si. Nang tah na pianthar nu hin an pianthartertu na renhmi na Pathian hi kei ka Pathian cu cucu si khakha si ti ṭha tein na hrilhfiah hna hlan ah hin na nun an in zohnak hin zei bantuk Pathian a zul mi na si hi dah an in hngal maw ti hi tuchun ah zuamcawh kan duhmi hna a si. Siangngakchia sayate nih siangngakchia kan ngeih hna tikah kan i uar cemmi cu a tapepa a siangngakchia le a sayapa biachim kamkau an i lo taktak an kan ti si ahcun kan di a riam taktak. A caan ahcun Bible sianginn ah saya kan ṭuan i kan fale tete degree an hung la i thawngṭha an va chim i cu thawngṭha an va chimmi hna an va chim an bia khan ngaih i ah an siapa amah bantuk bak si ko a belak a Pathian biakheu ning hi a siapa design bak kan um ti thawng kan umnak kan rak theih si ahcun kan i lawm taktak. Zeicahtiah cun kanmah bantuk khan a bia fiang ve seh, kanmah bantuk khan um seh ti kan duhmi pa a va um taktak tikah khan kan di a riam kho taktak si. Beria nih siang ka rak kai lio ah kei cu har tuk in a kaimi ka si caah zalong tein ka hung dih tikah kai lawm tuk i kan siaci pa a tar ngai i a inn ah lunglawmhnak bia ka va chim i ka timi cu siaci Laitlang ah nang cu na tlung kho lai lo, na thih hlan lo Laitlang na phan kho lai lo nain hika tinṭan na pekmi training ṭha tein na pekmi na siangngakchia pa hi nangmah aiawh in Laitlang ah ka kal lai i na kan cawnpiakmi biatak vialte hi tisa ngei bak tein ka thih tiang ka aupi lai ti kha philh hlah law ka ti ai lawm taktak si. Cu bantuk zong cu aho siangngakchia nih an ti bal maw ti bal lo cu ka hngal lo. US ah kan siangngakchia pa pakhat um i zumh awk tlak ngaingaimi fel taktakmi um i ramdang ka va kal ah hin a hawi a ka a ka tlangtlak peng. Pathian bia kan i ruah hmailei Pathian bia zeitindah kan chim lai ti hi kan i ceih peng. Bia a ka beuhmi cu na cungah hin tasa ngei bakin kum lai i na chimmi biatak hi ka thih tiang ka dirpi lai tiah a ka ti. Ah, ka chunglei cun kai lawmh tuknak ah hin ka mitthli a tla. Pathian minung hna, Bawipa hi a kan autu, a kan kotu Pathian a si caah cu a kan kotu Pathian he i lo i thianghlim tein nun ding hi Bawipa nih a kan duh bik cemmi a si ti hi life principle pathumnak i hrawmh kan duhmi hna si. An kotu na Pathian hi a thiangmi Pathian a si bantukin nang tah na nun hi zeitluk in dah a thianhlim ve tawn? Na tuahsernak kip ah hin soisel awk um loin a Pathian hmai tu ahcun soisel awk um lo cun um awk cu a ṭha lo nain society community hi kan pawngkam cawlcanghnak laktal ah hin soi awk um lo bakin um khawh hi a si cu ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Pathian mithmuh tung ahcun ahohmanh soi awk um lomi kan um lo. Sihmanhsehlaw kan innpa kan chakthlang kan pawngkam society ah hin cun soi awk um loin minung hi Pathian nih um hna seh ti hi a kan duhsak ti hi chim ka duhmi a si.